Data yw'r holl rhifau o gwybodaeth rydym yn casglu o offer synwyrddion mewn adeilad. Mae tŷ gweithgar yn clasglwn data o lawer o bethau fel reiddau drion, y tegell, y popty, y teledu. Mae synwyrddion fel thermomedrau mesurddion trydain yn dangos faint o ynni defnyddion. Storion o data ar gyfriadur mawr sy'n gysylltiedig â'r tŷ. Rhaid casglu data yn ein tai I ni allu gwybod pa ystafelloedd sy'n defnyddio'r mwyaf o drydain, pa ystafelloedd sy'n rhy boeth neu rhy oer, neu lle mae golau heb eu ddifodd. Wedyn gallwn ni'n gweld sut rydym yn defnyddio'r adeilad a sut yw defnyddio'r fwy effeithiol, a hyd yn oed sut I wella dyluniadau adeiladau yn y dyfol. Y ffordd rydym yn byw a'r data sy'n dod o hynny'n penderfynu faint o ynni sydd ei hangen arnom. Pan fyddwch yn gwylio'r teledu ac mae'n hysbysion yn dod, neu os ydych yn gwylio fel droed a mae'n hanner amser, mae grid cenedlaethol yn gwybod bod angen cynhyrchu mwy o ynni. Cofiwch beth wnaeth y tegell yn mesurioedd clyfar. Cofiwch beth oedd y tegell yn mes... Yn y gaeaf, rhaid I ni gael mwy o wres, ond nid yw ei hangheion yn un dibynnu ar beth rydym yn ei wneud neu beidio. Gall data hefyd rhagweld faint fydd ei hangen seiliadig ar yr adeg o'r flwyddyn. Y tywydd neu'n hymddygiad yn gwyliau'r haf. Bydd angen llai o res ond fwy o ynni I cadw'n ddigon oer neu'n diddannu. Mae data'n fod I gwmnïau ynni fesur defnydd lleol ar draws ein trefi ac yn ehangach ar draws ein wlad. Felly gallwn rhagweld yn union faint o ynni sydd ei eisiau a peidio a chynhyrchu gormod neu wastraffu llawer ohono mewn gorsafoich pŵer. Bydd yn arbed arian I ni ar filau allyriadau carbwn. Thank you.